Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus thiab tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Hnub no kuv coj peb los mus saib peb Hmoob kev ua noj ua haus xws li nqaij npuas xyaw zaub ntsuab na. Ntxim qab kawg kiag na, ncho pa lug xwb na. Npau du dam thiab ncho pa lug xwb na. Tej lub sij hawm yus mus ua liaj ua teb sab sab mas nqhis cov no kawg kiag na. Ntxim qab tshaj plaws na cov no na. Peb Hmoob li kab li kev cai ua noj haus tsis hais kab tshoob kev kos los yog hu plig na, thiab ua noj ua haus lwm yam ces yeej muaj cov nqaij npuas xyaw zaub ntsuab li no txhua txhua zaus li na. Yog tsis muaj cov kees lossis tsis muaj cov zaub li no ces yeej noj tsis qab li. Lauj kaub ntawm no na yog lauj kaub ua ntxuag na, tsis ntxuag tab sis yog cov nqaij ncu xyaw qij xyaw dos xyaw qhiav na, ntxim qab tas tas na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, peb yeej ib txwm noj li no nyob li no na, nyob rau sab teb chaws Nplog teb chaws Los Tsuas no na. Peb Hmoob yeej lub neej yeej yog noj haus ces yeej muaj li no tas li. Nqaij npuas los xyaw zaub ntsuab los txhua txhua pluas ces yeej muaj li no na. Tab tom npau du dam na, ntsia mas ntxim qab tshaj plaws cov no. Cov pa ces ncho liab ncho lug no xwb, xav noj kawg kiag li na. Tam sim no na, saib tej no xwb ces yeej tshaib plab kawg kiag li. Cov ntawm no yog cov kua txob na. Cov kua txob no ntxim qab kawg nkaus na. Los thaij rau hauv tsev no ib nyuag tsaus zog na, ib pliag tso kuv kom lawv pab teeb thiaj pom khav na, thiaj pom. Cov no mas ntxim qab tshaj plaws li na cov no. Muab tsawv coj los rau hauv tsev na, cov no cov zaub no, cov zaub siav no muab tsawv rau hauv tsev na, ib nyuag tsaus zog, ib nyuag tsaus zog lawv thaij tsis tshua pom. Ib pliag zog no thaij kom lawv rau lawv tawm teeb los thiaj pom. Ntawm no yog lauj kaub nqaij npuas na, cov nqaij npuas xyaw zaub ntsuab na. Sab tsis qab li ua. Tas tas cov qab rau na. Rau ntsev ntsev no tsis noj peeb nuj na, rau ntsev xwb na. Cov Hmoob no tsis noj peeb nuj kiag na. Noj ces rau ntsev xab phob xwb na. Yeej tsis muaj peeb nuj tsis muaj nab pus nab pas li na. Noj ib yam tej laus thaud thiaj tsis muaj mob muaj nkeeg na. Tab sis mas tej zaub no los tej zaub tej nqaij nim no los yeej kuj yog khe mis tag thiab mas kuj yog ib qho mob kawg li. Txawm li cas los peb yuav tau noj vim rau qhov tias peb tsis muaj ces peb yuav nqaij tab laj coj los ua noj haus li no txhua txhua pluas li ces yeej yuav tau noj li na, coj mus rau na. Lub sij hawm no ces tab tom coj mus rau, sib pab rau na, sib pab rau zaub na, rau zaub rau mov na, cov no na. Rau ib taig ib taig ntxuag no na. Cov ntawm no na, rau laib kiag no na. Muaj mov los muaj zaub ntsuab xyaw nqaij npuas los no na, peb Hmoob na. Noj tej no mas thiaj ntxim qab heev na. Lub sij hawm mus ua liaj ua teb sab sab los txog mas xav noj kawg kiag na cov no na. Tsawg tsawg zaus mas muaj ib zaug xwb na. Tseem tshuav kua txob thiab na, tseem tsis tau muab los rau na. Cov ntawm no muaj ib taig kua txob nyob rau hauv lub nrab no tab sis na. Muaj kua txob los muaj nqaij ntses los no tab sis na. Kuv thaij rau peb tau saib no xwb yom. Peb Hmoob ib txwm noj ces yeej noj no xwb na. Tsis hais ua noj haus ua yam dab tsi los yeej yog tseem muaj cov nqaij npuas xyaw zaub ntsuab li no noj txhua txhua pluas li thiaj ntxim qab na cov no na. Ntawm no yog ib tug ntxhais na, nws kuj los nrog ua thiab los nrog pab na. Los nrog rau tej zaub tej mov no na. Rau laib lawm ces Peb Hmoob mas thaum rau laib rau zaub rau mov no tag lawm mas yuav tsum yog cov txiv neej noj ua ntej, cov poj niam mas mam noj tom qab no. Peb Hmoob li kab li kev cai mas coj li ntawd tsis mab suav yuav noj ua ke, poj niam thiab txiv neej noj ua ke no. Hmoob li ces yuav tsum yog cov txiv neej noj ua ntej na. Cov txiv neej noj ua ntej xwb na.